Manjama pacah, mukasuik sampai. Bataraih nan malang, urang nan batukuang, susah pulang copak. Oke, gek tayo. Nah. Sambah nan ambo tumpuan kabake angku, raso cukuik marak nan cako, karano mambali angku kabake kami nan basamo nan sakaji ambo anak kami. Manjadi buah kumbali angku kini ko ditantang, baiak ka manyambuik, kato ka manjawab, buah panitahan nan sakaji silang bapangka, karajo nan majunjuang. Jikok magak di ambo, saturu gayuang lah basambuik. Jikok magak di ambo, lah baiak cando aia, lah barantang cando lamang. Aia mailia lah nampak muaronyo, lah tarantang lah nampak muaronyo. Dalam pado nan itu, nan tampak ri lah ka nan elok, kutiko lah ka nan baiak. Lah dapek di kami bulek nan sabiluang, pipiah nan satapiak, bulek aia di pambuluah, bulek kato di mupakaik. Lah samupakaik kami nan basamo tantang gayuang manyambuik, kato manjawab, buah panitahan nan sakaji silang bapangka, karajo nan majunjuang, dari mano katibonyo. Sungguah pun bana dari mano katibonyo. Jikok magak di ambo, sakiro kaki ka balangkahan, tangan ka manjambuang. Sabalun kaki ambo langkahan, tangan ambo jambuang, bana iyo mamintak kabake angku. Bana nan mamintak kabake angku tu kini, tu siko lakek basapanjang pituah nan tuo. A nan manjadi pituah nan tuo. Kok tumbuah sapamo bijo, tarabik sapamo padi. Kok tumbuah sapamo bijo, saseknyo basapo, salahnyo batujuah. Kok tarabik sapamo padi, santiang nak babilai, kurang nak batukuak, urang kurang basamo. Terus nak pulang ka angku. Lah, Ngku. Artinyo, nan manjadi buah bana kini, taruih ka kami nan basamo, nan sapo rasonyo bakumandang di angku ka bakeh ambo, nan bapak Dayang nan ka manyambuik di kato nan ko. Jikok nyo di ambo kini, di ateh duduak nan balapor, di tangah nan pusu, bajalan nan payuang, bakato bakuliah. Dalam pado itu, di ari balah nan elok, kutiko balah nan baliak, dapek namonyo kuliah nan sagitan pikia nan sapakiak. Buliah aia ka pamudian, buliah kato nan bapakek, sapakek nan basamo di ambo ka tadi. Nan kato-kato sungguah pun di ambo ka tadi, kok di ambo tadi, tapi pasti palangkahan. Tangan ka wayang. Lalu itu kini, kok niko tu, ibaraik malang mudio ndak bacarai. Kok tarai mudio nan mudio, tantu iyolah bak duduak di kayu dia. Tak pasang batu muaro di pantai. Kalau kok tarai di nan malang kini, tantu di kito ko tadorong nak mintak dipintak, kanapa nak mintaknyo? Sabab kalau itu, itu nan manjadi sipaik itu. Nak kalakuan. Itulah kemudian waktu yang itu, Mak. Angku. Panjang buah pangaiskan di dalam barih, di dalam barih. Lalu di dalam barih ini, dari ini bulu tambah kacak dan sepanjang, tangan betul. Sabalun ka ruang, mintak. Sabalun ka dapua, mintak. Abah tu kami kini di ateh kami duduak siang lima duo, kalau lima tigo, kok nyo baranak, kok nyo bapadi, kok kito pikir baranak, kito timbang. Andak kami bari pihak, kalau pun itu boleh kita. Kan tu. Ha. Aratinyo nan manjadi buah pambari angku tadok kateh badan diri ambo sapanjang buah kabanaran Sutan, iyolah dalam barih sabalabeh nan sampai di pusako. Lalu itu, bakaran barih Barih ingek pulo Sutan bakacak angka nantun. Ingek samantaro balun kanai, bakulimik samantaro balun abih. Kaingeknyo nantun balun tadorong lai mintak disintak, balun talapo lai mintak diragang. Bakaranyo tujuan nan diuntuak di kami sakaji nan tuo manurek adaik, titiak tadorong iyo ka mamintak, titiak talapo iyo ka maragang. Jadi kalau tumbuah sabungo bijo, tarabik sabungo padi, di ateh kami surang baduo, baduo batigo, di kami paiyokan malah, kandak dibari pintak kalakuan. Karano itu, buah pambari angku. Sapanjang buah pambari angku didanga lah baiak bunyi, ditanda lah elok rupo. Lalu nyo tu jikok magak di ambo, alhamdulillah, sanangnyo ati sajuak dalam kiro-kiro. Bokano kandak lai buliah, pintak lai balaku, lai nan salah pado saudaro takana bulang limo angku, terus mapulang angku. Limo angku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguah pun iyo salam ambo tibokan kabake angku, mangko sarapeknyo lah angku niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bumi. Urek nan tunggang ka bumi, pucuak nan cewang ka langik. Urang nan tahu cadiak jo pandai, cadiak lai buliah ka baguru, tahu lai buliah ka batanyo. Aratinyo lah angku pangulu ambo, itulah nan tiang adaik sandi haluan, payuang panji marawa basa. Nyawo nagari adaik kato, hulu aia pungkulan buluah. Aianyo janiah tapian suci, lauiknyo lapek alamnyo leba, mimang kami di nagari. Nan mahukum adia, nan bakato bana, nan mamacik taraju, nan magatok, nan mamegang bungka nan piawai. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek mangadu. Mananyokan cupak nan gantang, manarangi cupak nan tasali. Mangadukan parik nan tahampa, sarato ranjau nan lah lapuak, dari balabeh nan lah lupuak. Sungguah pun iyo nan sado itu. Mangko sarapeknyo lah angku jo tuanku, imam, katib, alim, ulama, jimek sagalo jo guru-guru, sidang Jumaik nan ampek jurai di musajik. Urang nan tahu bahadis jo badalil, balafaz jo makna, mangajakan kalimah nan duo patah. Aratinyo lah suluahnyo nan imaik, tarang palito nan tiado padam, caminan nan tiado kabua. Bak saumpamo matohari di ateh dunia, tarang manerang cahayonyo manerangi sakalian alam. Wujudkan kito ambo Allah dari dunia lalu ka akhirat. Sungguah pun iyo nan sado itu. Mangko sarapeknyo lah piliah sikaji, hulu balang siang sapiah tulang nagari, parik rencong manangah koto, camanti api di pangulu. Kaki tangan di nagari nan manantukan dusun jo taratak. Sungguah pun iyo nan sado itu. Mangko sarapeknyo lah lapisan manti jo pagawai adaik, urang nan cadiak candokio. Murik dek cati bilang pandai, muluik manih kucinggan murah. Pandai mauleh ka mangasan, pandai mambua ka mambuku. Siek lidah pinta bicaro, baiak budi bukan kapalang, kasiah sagalo hamba rakyat. Sungguah pun iyo nan sado itu. Langkok sagalo bundo kanduang, limpapeh rumah gadang, sumarak tangah kampuang, hiasan dalam nagari. Kok iduiknyo bakeh rang manaja, matinyo tampek rang maniang. Ambun kuruik aluang bunian, urang nan duduak di sukatan, ka undang-undang, ka madinga, ka payuang panji, ka sarugo. Sungguah pun iyo nan sado nantun. Mangko sarapeknyo lah sanak jo sudaro, karib baiak ipa jo bisan sarato adiak dengan kakak saisi bumi tanah nangko. Ditanai tanah nan sabingkah, disungkuik awan nan sabigi, sahinggo rumpuik sicampaik angin naiak, sahinggo awan simabua rampai turun. Nan saedaran Gunuang Marapi, salingkuang Singgalang jo Tandikek, nan salirik Gunuang Pasaman. Dari sirangkak nan madangkang hinggo buayo putiah bangkok sampai ka pintu Rajo Hilia. Sahinggo riak badabua mudiak, sahinggo sialang balantak basi, sahinggo sakilang aia bangih, sahinggo taratak batu hitam, hinggo sapisak pisau anyuik, hinggo durian katuak rajo. Lantak sipadan Rajo Mudo, Maruhun Basa Ampek Balai, Mangkuto Alam Pulau Paco, Sumarak Joruang Kampuang Dalam. Bulu jantuang limpo bakuruang, buah ati tapian mato, sungkuang paminan bundo kanduang. Ka Johor lalu ka Patani, ka Limun ka Batang Asai, ka Arab ka Bunuang Uta, ka Ruhun ka Bunuang Cino, ka Makkah lalu ka Madinah, ka Buo ka Sumpu Kuduih, ka Aceh ka Balai Janggo, lalu ka Ulak ka Undiang Bungo. Nan ka Kuto Bapagariang, nan barajo badaulat, tampek ambo manimbokan salam. Salam ambo nantun tabuko di ati nan amaik suci, di muko nan amaik janiah. Kamudian daripado itu, manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malompek naknyo bastumpu, mancancang naknyo balandasan, ka bakeh Pak Sutan Tanameh sambah ambo tibokan. Ustaz. Di ateh tanjuang nan talatak, tampek mamandang lauik darek, katian bana nan lah sudah. Tingga nan tak kunjuang tajapuik, putuih tak kunjuang tahubuangan. Ujan labek batu balungik, jalan sulik gali gantuangan. Murah dek urang nan ka pai, tapi sulik dek ambo nan ka babaliak. Lah tasuo kini ko lamo jo lambek, lah talalai kami dek baiyo. Lah talamo apak mananti di dalam padang nangko, nak babari kami maaf sabilillah. Terus maaf, Pak. Lah sampai di situ. Alah, ini ambo tu Tumangguang, Mangku Basa, Mangku Kayo. Tapi magak sambah bertitah, karatik jumbo-jumbo, elo jo sopan. Nan gadang kok kurang tambah, nan tinggi kok indak tambah. Kok kurang elok susunnyo mangko siriah, indak rancak didiknyo bak urang batua. Kalau kito barundiang di adapan Angku Pangulu nan gadang basa batuah, kalian pun basamo maaf. Pak Paluah tantang Baluang Pusako Alam Minangkabau, di dalam luak jo lareh Maruhun Basa Ajan. Salam sambah yang tadi. Iya. Tapi samantang pun baitu, jikalau manuruik kukua di nangko tando pangulu saandiko, sambah manyambah tu tabanyak kalanti siriah kacalian. Lai, di muluik nan manih, ati nan suci, patangan Sutan Bari. Aratinyo lah nan manjadi buah bana di Sutan kabakeh badan diri ambo. Mahagak di awal kalam cako kan lah lalu buah kabanaran apak nan taulaknyo kabakeh kami lah nan basamo-samo sakati. Disimaan buah kabanaran apak di muko gayuang mangandaki sambuik, pusako kato mangandaki. Kok bana kandak lilonyo tantu satu gayuang takanak sambuik, tabayang kato bari jawek bitu bana malam. Tapi lah indak dikaji nan bak sagalo nantun. Lalunyo indak dikaji, mah lah batariak di kami bajalan baiyo bakato bapulang. Di dalam pado nantun dibisiak nan kadangaran, limau nan talampau lah dapek di kami bulek nan sagidiang, putiah nan sagidiang. Bulek lah dapek di bolangan, putiah lah tapi di layangan, lah bulek tibo baliak di nan datang. Bulek lah aia ka pambuluah, bulek lah kato ka mupakaik, lah sarumpun mako sarai, indak baripang mako kunyik. Lah sapakaik kami nan basamo-samo. Di tantangan di gayuang nan ka manyambuik, tampak kato nan ka manjawek, buah kabanaran apak tatumpah ka ateh badan diri ambo. Rago kami manariak ka jalan baiyo, bakato bamulah lah tanti buah kabanaran apak. Disimaan buah kabanaran apak lah barambah panjang, dimisakan mangko rambah jalan, lah jauah rantaunyo ko nak kunjuang. Ditasbihkan mangko urang mangaji, lalu tibo bak di pasa ko nak kunjuang taulang. Baa ko nak kunjuang taulang, mangko urang manyapuah, tabaliak mangko urang mamanggang. Maulak bak maulak maulang buah kabanaran apak. Ko panjang nampak singkek tempo ka pulangnyo. Ndak sabanyak gayuang ka sambuiknyo, ndak sabanyak kato ka jaweknyo. Dek lamo manunggu, dek banyak manunggu. Lai, nak babari ambo maaf suko jadi lah, Pak. Pandai batua nyo buah kabanaran Sutan. Nah, sapanjang buah kabanaran Sutan nan ka tangah, iyolah dalam barih cubo labiah tumpuak adat nan bakato. Kalaluan dikaji nan sarujo, magak antaro ambo Sutan mah urang baranak babapak, kulik jo isi, darah jo dagiang. Jikok mandapek samo balabo, kahilangan samo baluka. Tinggo gayuang basambuik, kato bajawek jo Sutan, bari tantang panjang singkek, labiah jo kurang, kok iyo samo kito bari maaf. Hah? Tapi indak samo-samo kito pulang sajo kapado Allah. Tadi goyang tadi, mah. Minta dimaafkan, salah ya, Sutan. Pak, sudah lah, Sutan. Aratilah nan manjadi buah kabanaran Bapak tadok kaki badan diri ambo, sapanjang buah kabanaran Sutan iyolah dalam barih jo balabiah lingkuang adat di pusako. Lalunyo tu, nan pambarinyo di ambo kabake Sutan, syariat dipandang nyato, hakikat di urang madalam. Bahimpun adat jo agamo, isi rohani lua jo dalam. Dak jo sarak usah dipisahkan, samo kito pakai kaduonyo. Panjang singkek dipagikan, dak ka sampai ka baju. Dak ado kudoraik kapado kito, kito sarahkan ka Nan Kuaso. Bari magak panjang singkek, labiah jo kurang, di lahia dibari maoh, di batin kito pulang ka nan satu. Kandak kami bari, pintak kami palakuan, manga itu sabananyo. Sapanjang pakianan apak, iyolah dalam bari jo balabeh, untuak adat nan bapakai. Lalu nyo tu, alhamdulillah, sanang ati, sajuak dalam kiro-kiro. Bakano kandak lai buliah, pintak lai balaku, uleh nan salah pado sado takana, pulang, Pak. Kasimahan ka Ustaz. Siran, Bapak. Mangko manitah malah ambo. Kalau basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko kini. Awa mulo kato disabuik samo manyarah kapado Allah, samo manjunjuang titah Nabi. Di lahia lidah kito nan pincang, batin hati mangatokan, Tuhan Allah, Rasul Muhammad pangulu kito dalam nangko. Tapi samantang pun baitu, di dalam narico lauik budi, alua nan indak nan baputuih, barih nan indak nan mailang, jajak nan indak nan malipua, bapakai juo sampai kini. Dek luruih tujuan adaik, ulasan suri nan tagantuang, isinyo gantang nan tatagak, di dalam narico bayang adaik. Adaik nan batalago buek, supak nan tarang samato, tagak dek sipaik ka badiri, adaik limbago iko ko kini. Buah batang malapari, pucuak manimpo, aka jumbai dibao urang ka batipuah. Sungguahpun ambo tagak badiri, bukan tu ambo cadiak jo pandai, ujiknyo duduak nan basimpuah. Kasa ambun, kasa biludu, batantai bajaik tapi, baturap di banang sirah, latak ampai di sandaran. Mintak ampun ambo kabake pangulu nan salirik duduak di tapi, nan sadoan madok ka tangah, sasambah sajo ambo muliakan. Kalilawa di Sungai Rimbang, anak ruso mato tadabiah. Kok kawa ambo tolonglah timbang, kok doso ampunlah labiah. Sijoruang manggali lambah, makai baju balipuik ganduang. Kok tadorong ambo manyambah, sakalian gawa baribu ampun. Panilang pangarampai, panilang panggali panguburan. Bukan mambilang karano pandai, mambilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang, digatok, dikirai-kirai, dibaka, tatangguak ikan gulamun. Dibilang-bilang, diatok, dicurai-curai, dipapa, dikambang satambah lamo. Satitiak bapantang ilang, sabarih bapantang lupo. Kok ilang curiang di batu, tulisan limbago tingga juo. Tambilang di rumpun lansek, tasisik ka ruang lantai. Ambo bilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Jikok disulam disuji-suji, bakirim sangkuik kain bantang. Jikok dikanang dikaji-kaji, disabuik asa jo muasa. Aso Allah, kaduo bumi, katigo hari, kaampek pintu manuai, kalimo ari sumbayang, kaanam ari sadaliah, katujuah Buddha. Takalo maso dahulu, samusim maso saisuak, katiko langik basintak naiak, katiko bumi makan turun. Nabi Adam awa patamo, Nabi Nuh rasul kaduo, mangko tajadilah di tanah bumi. Taantak ka tiang aras, taeda ateh kursi, kursi batabuak intan bodi, bapamato intan bidori. Baaleh jo kain suto, suto banamo Ainul Banat. Tanunan anak bidodari dalam sarugo nan tigo pangkek. Kursi kadudukan nan dipertuan Daulat Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Jis alaihissalam, anak Adam nan kurang aso ampek puluah. Mangko batiuiklah angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, sarato rabab jo kucapi, sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo. Takambang payuang umbua-umbua, talok alamaik basuko hati, kawinlah inyo jo anak Rajo Luhur. Sehat takadi Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah. Mangko dapeklah anak tigo urang laki-laki. Nan tuo banamo Maharajo Alif, nan tangah Maharajo Lepang, nan bunsu banamo Maharajo Dirajo. Basuo di dalam tambo. Nan sajurai ka Banua Ruhun, nan sajurai ka Banua Cino, nan sajurai lai turun ka Pulau Ameh Paco nangko. Nan carito si Tambuak Alam. Pihak Sutan Maharajo Dirajo nan taniaik dari hati, nan tacinto dalam kiro-kiro, nan balayia inyo di maso itu. Di ateh dandang nan sabuah, jinek sarato nan tuo, nan cadiak pandai, Datuak Suri Dirajo jo Cati Bilang Pandai. Nan datang dari nagari basa, ikuik di Puti Indo Jati. Dek lah lamo dandang balayia dalam lauik Baharullah, tampaklah api bakijok-kijok di ateh puncak nan tampuri. Gunuang banamo maso itu banamo Gunuang Barapi. Biro ari Maharajo Dirajo kapado Cati Bilang Pandai. Ditujukan dandang ka sinan, ditunjuang cahayo lah ilang, galap gulito di maso itu. Hujan patuih bukan kapalang, pati tungga barantang-rantang, kileknyo barapi-rapi. Lalu tadampa dandang ka sinan di puncak Gunuang Barapi. Di mano titiak palito di belek elong nan batali. Di mano turun niniak moyang kito, iyo di puncak Gunuang Barapi. Sarawik bari bahulu diasah mangko bamato, lautan malah sajo dahulu baru ado Pulau Paco. Sinanlah sirangkak nan badangkang hinggo buayo putiah daguak di bawah batu angko putiah. Di Bukik Patah Batigo, itulah Bukik Patah Sambilan banamo Bukik Siguntang-guntang. Konon manuruik caritonyo, bukik nan tidak barangin, lurah nan tidak baraia. Di sinanlah bintuak nan barayun di balabuah Salimbago dakek nan tinggi nan basalia. Dek niniak moyang kito di maso itu, dibueklah dusun jo talatak sabalun bakoto jo banagari. Di situlah awal mulo mancancang jo malatih mambuek tampek sorang-sorang. Dirambah samak jo biluka, ditaruko sawah dangan ladang. Samaso batanam barobilah, samaso badeta ditaopiah, samaso bapinggan bapanarahan. Mangko dibueklah sawah satampang manih, makanan urang tibo luhak sarato rumah di nan tanggo. Lamo musim bajalan, alam batambah leba juo. Mangko dibueklah koto ampek juo. Partamo Koto Pariangan, nan kaduo Koto Padang Panjang, nan katigo Koto Sikaladi, nan kaampek Koto Lubuk Ampang. Pariangan manjadi tapuak tangkai, Pagaruyuang pusek tanah data, tigo luhak urang mangatokan. Adat jo sarak kok nyo bacarai, tampek bagantuang nan lah sakah, tampek bapijak nan lah tabang. Abih tahun babilang musim, bumi bulek, alam baputa, urang batambah tambah pulo. Mangko dibueklah gala duo buah. Partamo gala Datuak Katumangguangan, nan kaduo gala Datuak Batakiang Sabatang. Saibu saayah bukan, surang nan gadang, surang nan ketek, nan manyusun adaik di pusako di Pariangan Padang nan Panjang. Adaik di Datuak Katumangguangan, nan babarih, nan bapaek, nan baukua, nan bakabuang. Pegang nan reco jo katian, curiang barih dapek diliek, cupak panuah gantang mambubuak. Anak urang di Tanjuang Barulak, nak ka pai ka Kubang Putiah, singgah sabanta di balai aka. Eloklah adaiknyo tigo luhak, haluan Datuak Batakiah, urang barajo jo mupakat. Dibuek adaik dikarang, undang-undang disusun tangkai ciek-ciek. Dibubuah di kabek arek, dipakukan ka tiang nan panjang. Mangko dibueklah adaik ampek rupo. Partamo suri tuladan, nan kaduo ukua jo jangko, nan katigo barih balabeh, nan kaampek cupak jo gantang. Itulah barih balabehnyo dari mudiak sampai ka hulu, kok tasigi dipanyato, di pola jajak nan dahulu. Kok jo jangko kok tak tarang, susunan niniak moyang kito. Dek rancak kilek loyang datang, intan disangko kilek kaco. Lah bauriah bak sipasan, kok akiak lah bajajak. Muluik pangulu nan masin, kanyo bagaua jo urang banyak. Gantang dibuni caniago, cupak diambiak kasukatan. Adaik mamakai sarak mangato, ujuiknyo satu balain jalan. Nak ilia ka Indogiri, singgah sabanta di Ladang Panjang. Di mano mulo adaik badiri, iyo di Pariangan Padang nan Panjang. Mangko dikaranglah undang-undang nan duo rupo, undang luhak dangan rantau. Luhak dibari bapangulu, rantau dibari barajo. Nan sakonyo turun-tumurun, pusakonyo jawek-bajawek, sampai sakarang kini nangko. Kok lah baladang ka Singgalang, pado marambah ka Tanikek, nak baladang bakabun bungo. Jikok dirantang namonyo panjang, elok dipunta namonyo singkek, singkek diambiak sakiro ka parumahan. Sambah barundiangan, nyatolah taulak ka ukuran, tabayang barih jo balabeh. Bana bak andai kato bijak. Dek curiang barih dahulu, dek andai pusako lamo. Kalau basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado. Tumbuah sarupo iko bakini. Jikalau kito iduik di dunia nangko, iyo malah, basaumpamo basi bapucuak patah bamato sumbiang, di barek kayu bapucuak kayu. Takalo takampo nyawo dengan tubuah, bapaluah urek dengan tulang. Manaruih raso sakik milu jo paniang, talabiah mati ratehnyo. Baramulo mati itu wajib, seperti firman Allah dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaiqatul maut," setiap yang bernyawa akan maraso mati. Barang ka mano kamu mandapek, ka dalam karanda basi sakalipun, namun ajal akan tetap manemui kamu. Barilah sakarang ka kini, lah basuo bana manuruik pituah di nan tuo. A nan manjadi pituah di nan tuo. Nah, barulah namonyo paciah, tak banda di baruah lai. Ajalullah datang mamanggia, tak dapek batangguah lai. Sirawik dateh karambia, diambiak lalu diampiahkan. Malaikat mauik datang mamanggia, ajalullah datang manyampaikan. Pihak kapado baliau nangko, Angku Datuak Tumangguang nan basa. Iyolah malang nan tarayia, mujua nan tatulak. Mangko malang nan tapinto, lah singkek umua, lah panjang langkah, lah tadahulu baliau nangko daripado kito. Kok lai buliah pintak balaku, iduiklah baliau ko sahari duo ari lai, sabulan duo bulan lai, satahun duo tahun lai. Kok iduiknyo kabake kito ka batanyo, mananyokan barih jo balabeh, mananyokan adaik jo pusako. Tapi baa lah mangatokan, ndak dapek sakambak padi dek balam padi lah luluah, ndak dapek sakandak ati kuaso Allah nan Maha Sungguah. Mano jalan ka baliak, ka rumah rajo luhur. Pulai bapangkek naiak, manusia batanggo turun. Pulai bapangkek naiak, mambaokan rueh dengan buku. Badaun bataruak mudo, baputiak babungo kambang. Manusia batanggo turun, maninggakan barih jo balabeh, maninggakan adaik jo pusako, maninggakan baju kabisarannyo. Mati udang di guo, sia lah nan ka mamegang sapiknyo. Lah tadahulu baliau nangko, sia lah nan ka manyarungkan baju kabisarannyo. Biliak-biliak tabang ka samak, tibo di samak mancari makan. Ka ateh sayok tabang baranti, tasuo di tanah banto. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Patah tumbuah ilang baganti, pusako tingga di mamudo. Ramo-ramo sikumbang jati, katiak rendah ilang bakudo. Patah tumbuah ilang baganti, warih lah ado ka manjaweknyo. Bari magak di warih nan ka manjawek, di pusako nan ka manolong, di barek nan ka mamikua, di lingan nan ka manyinjiang, nan ka manyaruangkan baju kalesaran, angku datuak panungguan nan datang. Di ateh bulek nan bagiliangan, di pikia nan batapiakan, di mamak barek sapikua, ringan nan sajinjiang, jimek jo anak kamanakan, sarato jo urang sumando, nan sakali silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Dulu bakala apak datuak nan sasati, kini balagikan gelar kabasaran, angku datuak tumangguang nan basa. Lampisan di baliak itu, tantangan condong ka manungkek, lamah ka manawa. Dulu bakala Pak Sidi Majo Basa, kini bakala Datuak Rangkai Sakti. Lampisan di baliak itu, di tantangan suntiang pangulu, tetap Pak Sutan Tumangguang. Lampisan di baliak itu, di tantangan tuo kampuang, Pak Datuak Jo Ampono, tetap. Lampisan di baliak itu, di tantangan bundo kanduang, tetap Kak Ian, Tek Yos. Itulah urang nan ka malakekkan ikek nan sagelong, payuang nan sakaki, di kayu nan sabilah, di tombak nan sabatang, di pakaian nan sapatagak. Adopun sipaik baliau Angku Datuak Tumangguang nan basa, edaran bumi jo langik, urang nan arih jo gunawan, cadiak candikio, cati bijaksano. Ibaraik kayu gadang di tangah koto nan ka manahan galombang-galombang angin. Leba uriknyo bakeh baselo, gadang batangnyo bakeh basanda, rimbun daunnyo bakeh balimbuang. Rumah gadang sandi aluan, tampuak ameh batang suaso, payuang panji marawa basa. Ka pai bakeh urang batanyo, ka pulang bakeh urang mangadu. Aianyo janiah, sayaknyo landai, hukumnyo adie, katonyo bana. Jikok maukua iyo samo panjang, kok manimbang iyo samo barek. Kok indak dikayinyo nan saganok nantun, ka atehnyo indak ka bapucuak, ka bawahnyo indak ka baurek, di tangahnyo dijua kumbang. Itulah warih daripado Nabi, itulah pituah dari nan tuo. Kalunyo tu, kok batamu di alek nan bajamu, nak dibaok malah sasandiang, duduak sajamba, makan sapantang, sapajatun juo malah andaknyo. Kok batamu di labuah nan golong, di pangka nan rami, itu sajo kito manggalanyo nan ka sabuik nantun. Kok di dalam buah kawanan ambo, lah ambo tampuan ka banamo, bukan gak pulo ka suruiknyo. Sakian sambah titah nak lun himpunan karibaan angku pangulu nan gadang basa batuah sarato guru sarato kito nan lapeh. Sakian salam nan ka tangah, harap bunyi nak kambali pulang maklum ati angku, bana bitu buah kabanaran apak. Iyo bana, Sutan. Sapanjang buah kabanaran apak, didanga lah baiak bunyi, dipandang elok rupo. Kareh nan bak diindang, janiah nan bak dibasuah. Tarang bak bulan 14, tarang di kito lah nan basamo. Lalunyo tu jikok manggak di ambo, sakiro gayuang alah basambuik, sakiro kato alah bajawab, bana lah bulang. Bakini ko di tantangan gayuang nan ka putiah, di karuak nan ka kameh, atau di kandak nan ka mambari, di pintak nan mamparakuan. Karano kito barundiang nan ka sumulak angku pangulu nan gadang basa batuah, situ ko sakiknyo maimbau, matinyo marapek, mananti apak di panitahan, buah malila pun dah. Lah sampai pulang cepat. Lah sampai di situ. Pulanglah, Pak. Yo, jadi, ambo tu Tumangguang, angku basa, angku tuah, angku kayo. Tapi magak sambah jo titah, taratik jo muji, ambo jo sopan. Nan gadang kok kurang tambah, nan tinggi kok indak kanduang. Kok kurang elok susunnyo, mako siriah indak rancak dirinyo bak mambatua. Karano kito barundiang di hadapan angku pangulu nan gadang basa batuah, karano kami basamo maaf. Lah sampai di Sutan Ibrahim. Pulanglah, Pak. Aratinyo lah nan manjadi buah bana di Sutan kabake badan diri ambo. Jikok magaknyo di ambo baru sapanjang buah kabanaran apak nan ambo ulang. Di dalam pado nantun lah nampak pulo kilek payuang nan ka kaki, kilek caramin nan ka muko. Aratinyo bana kandak nan dibari, pintak nan dipalakuan. Bari tantangan kandak nan ka mambari, dipintak nan ka mampalakuan. Karano ayam ko barinduak, karago badinduang, ambo bajalan nan tuo. Lain nan basangkuik ka nan tinggi, tinggi sandan ka nan gadang, bana mananti jo apak jo panitahan, bana batua lo. Sapanjang buah kabanaran Sutan nan ka tangah, iyolah dalam barih sibalabeh pinangkuang adaik nan bapakai. Kalaluan dikaji nan sado itu, karano ka basangkuik Sutan ka nan tinggi, basandan ka nan gadang, lain salah mananti rumbusan. Oke, Pak. Aratinyo nan manjadi buah kabanaran di apak, tabek pateh badan diri ambo. Sapanjang buah kabanaran Sutan, iyolah dalam barih sibalabeh pinangkuang pusako. Lalunyo tu, bakanalah ka basangkuik di Sutan ka nan tinggi, ka batambah ka nan gadang, lalu nan talah sipaik mananti nan babulan itu lah nan apak. Di mana, Sutan? Sapanjang buah kabanaran apak, iyolah badamo di dalam. Lalu inyo badamo di dalam. Bakanalah ka mananti apak, dengan salah sakik nan mananti, Sutan. Segera nunggu, Pak. Oke, baik kayo. Ketua. Aratinyo lah sambah jo panitahan ambo tibokan kabake angku, raso jikok manggak nan sabanta ko, karano lah bujua balapeh ambo di angku, tantangan gayuang manyambuik, kato manjawab. Buah panitahan nan sakaji, silang bapangka, karajo nan bapokok. Jikok manggak di ambo. Sakiro gayuang lah basambuik, sakiro kato lah bajawab, bana lah baulang. Baa kini tu di tantangan kandak nan ka mambari, pintak nan mampalakuan, atau di gayuang nan ka putuih, di kawik nan ka kameh, ikolah sakik nan maimbauan, mati mandapek kabake angku lah nan basamo, pangulu nan gadang basa batuah. Ikolah sambah pulang kabake angku. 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 Aratinyo lah nan manjadi buah pambari angku taradok kateh dalam diri ambo. Sapanjang buah kabanaran Sutan ialah dalam bari jo balabeh lingkuang adaik pusako. Lalunyo tu, bakarano itu nan manjadi untuak nyato kabito tarang Sutan kabake kami nan sasamo, lai dengan salah dek kami surang baduo, duo batigo, lai nak kami tariak bajalan baiyo bakato, mudah mananti Sutan jo panitahan ambo marila dek parundiang. Mano itu buah pambari angku. Sapanjang buah pambari angku iyolah dalam bari jo balabeh lingkuang adaik jo pusako. Lalunyo tu, bakarano lah ka batariak dek angku bajalan baiyo bakato, mudah dengan salah, bana mananti ambo, basamo pulang ka angku. Allah, biasa. Kan tapi ni agak sambah titah, tariknyo ilu dari depan jalan. Kita yang tu. Aratinyo lah manjadi buah kambali dek angku taduak ka ateh barandiang ko. Raso jo kok marak inan cako, kok kito antaro jo Sutan ibaraik bajalan balun baranti, bakato balun basudah. Panek jadi parantian, patang jadi pamalaman, sawaja ambo bajalan baiyo bakato bamula, di tantangan kandak ka mambari, pintak ka mampalakuan. Dalam pado nan tu, jikok marak di kami nan basamo nan sakaji alek nan datang, lah bana rasonyo kandak dibari, pintak dipalakuan. Akan tatapi, di marak jauah maunjuak nan pi mangakuan kabake silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang, lai ibaraknyo bapikua, ringanyo bajinjiang juo kabake Sutan. Bana itu buah pambarian angku. Sapanjang buah pambarian angku didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Lalunyo tu jikok marak di ambo, sakiro barek ka bapikua, ringan ka bajinjiang. Sabalun barek ambo pikua, ringan ambo jinjiang, nan babananyo kabake angku, kasantian mintak dibilai, kurangnyo mintak batukuak, jo nan kurang sasamo, samo pulang angku. Aratinyo lah sambah jo panitahan ambo tibokan kabake apak, raso jo kok marak inan cako, karajo apak bajalan balun baranti, bakato balun basudah. Panek jadi parantian, patang jadi pamalaman, sawaja ambo sakik maimbau mati barapekan kabake angku pangulu nan gadang basa batuah. Sakik nan maimbau mati nan barapekan, kini di tantangan kandak ka mambari, pintak ka mampalakuan. Atau digayuang nan ka putuih, dikauik nan ka kameh. Jikok marak di angku pangulu nan gadang basa batuah, kini tu biaso kandak bari mambari, pintak lah ka mampalakuan. Lah ka mano nanti apak nan ka nangko. Lah sambah pulang ka angku. Sampai di Sutan. Bilanglah, Pak. Di Sutan jo sambah panitahan. Ambo. Aratinyo lah nan manjadi buah bana di Sutan kabake badan diri ambo. Marak parundiangan kito antaro jo Pak Sutan ibaraik balayia balun lai basauah, umpamo balabuah balun lai marapek. Panek manjadi parantian, patang manjadi pamalaman, sawaja ambo sakik maimbau mati manapekan kabake angku pangulu nan gadang basa. Di dalam pado nan tu, jikok marak di kami lah nan basamo-samo sakaji alek nan datang. Di jauah nan baturik, di ampia nan bajalan, saro nampak di kami nan jo nak mambari kasayangan, pintak sagalo. Dalam pado nan tu, lai sabanyak parmintaan Pak Sutan tu, kandaknyo babari, pintaknyo balakuan, alah sanang ati apak. Karano baitu lalu. Sapanjang buah kabanaran Sutan nan ka tangah, iyolah dalam bareh jo balabeh di lingkuang adat nan bapakai. Kalaluan dikaji nan sado itu, jikok maraknyo di Sutan nan basamo-samo ko kandak alah babari, pintak alah bapalakuan. Sungguah pun kandak alah babari, pintak pun alah bapalakuan, bana jo batampuan kabake Sutan. Aratinyo lah nan bana nan batampuan kabake Sutan, di tantangan mancabiak laweh mangambang lidah, atau manyaraan bak talua mangambang bak lai, supayo didanga nak elok bunyi, dipandang nak elok rupo. Iko jo lah nan batampuan kabake Sutan. Sakirolah sambah. Aratinyo lah manjadi buah kabanaran dek apak taduak ka ateh badan diri ambo, sapanjang buah kabanaran Sutan, iyolah dalam bareh balabeh lingkuang adat nan basatu. Sungguah pun kandak lah dibari, pintak nan palakuan, nan manjadi topik nyato batua tarang di ambo kabake Sutan, kini ko di tantangan mancabiak laweh mangambang leba, supayo didanga nak babunyi, dipandang nak barupo. Makin itu didanga alun babunyi, dipandang alun barupo, ikolah sambah pulang kabake Sutan. Nan itu buah sabananyo Sutan. Sapanjang buah pambarian apak, iyolah badamo di dalam, lalunyo badamo di dalam. Mako itu pulo nan topik nyato batua tarang di apak kabake ambo, lain insya Allah, basagiro nan apak. Kasimakan Sutan. Sagiro nan apak. Sambah tabayak kabake kito nan basamo-samo, sado nan di singkik atok nan di tanah lantai nan di lingkuang dindiang. Di tanah bumi nan laweh basumpuik langik nan leba. Salilik Gunuang Marapi, salingka Gunuang Singalang, sapaedaran Gunuang Kasama. Aratinyo lah sambah nan dibayakkan kabake kito nan basamo-samo, raso jo kok marak inan cako, karano lah dapek bulek nan sagiliang, putiah nan satapiak. Bulek aia di pambuluah, bulek kato di mupakaik. Raso mupakaik mamak barek sapikua, ringan nan ka jinjiang, jimek jo nak kamanakan, nan cendo sabaka, simek sakaturunan, sarato jo urang sumando. Dulu bagala, Ka Sati, kini lakekkan gela kebesaran Angku Datuak Tumangguang nan basa. Lampisan di baliak itu, di tantangan sadang manungkek lamah ka manaua, dulu bagala Pak Sidi Majo Basa, kini dilakekkan gala Datuak Rangkai Sati. Lampisan di baliak itu, tantang suntiang pangulu, tetap Pak Sutan Tumangguang. Lampisan di baliak itu, tantangan tuo kampuang, tetap Pak Datuak Jo Ampono. Lapisan di baliak itu tantang bundo kanduang, tetap Kak Ian, Tek Jo, Tek Yos. Lalunyo tu, kok batamu di alek nan bajamu, nak dibaok malah sasandiang, duduak sajamba makan, sapantang sapanjang juo malah andak. Kok batamu di labuah nan golong, di pasa nan rami, nan nak tasudo ka tembong ka galanyo, nan tasabuik nantun. Mari kito samo tu, ah. Ambo, Sutan. Artinyo lah sambah jo panitahan nan ambo tibokan ka bakeh apak, raso jukuk mandak nan sabanta ko, ka kito antaro apak, ibarat bajalan balun baranti, bakato balun basudah. Bangek jadi parantian, patang jadi pamalaman, sawajah ambo mancabiak lareh mangambang leba, supayo didanga nak babunyi, dipandang nak barupo. Bakini tu, karano didanga lah babunyi, dipandang lah barupo, alah ko patuik rasonyo kalam kito patah, karateh kito guluang, bajalan lagi baranti, bakato dibari basudah. Alah sambah pulang ka apak. Sampai di Sutan. Alah, Pak. Oke, Sutan jo sambah itu kita nombor tigo. Aratinyo lah nan manjadi buah bana di Sutan ka bakeh badan diri ambo. Aratinyo lah nan manjadi buah bana di Sutan ka bakeh badan diri ambo.